Hage 25 February wo road block khanya NLF tirok hate kotoro hage omo belekino wana masingsa tuma hamale 4-5 mas sekang nor kok tuma nukhana NLF ti by ATTF ro means Tiprasa Silai Balnai ro central government by ekot khalaye 200 crore ni sai ponto rang budget to helemani package taya jaga kwbang ma sanmungbo include tongo taya jaga boro agreement khlai mini yagulo Tripura phaye Tripura ni CM ni yago TSR 7 battalion no Silai ya pharlai mani 500-600 jon Tiprasa Silai Balnai ro hage tumani bagi tabuk amo tesa borok lama road block khaleni nang tabuk tamani bagi kasunani bagi hin chalai tonglai hake bongna a demand rok sanmani bongna Tiprasa kwbangma je Silai Balnai ro Silai yakar bai mani hake surrender mani amo hani se magnang thangka tuma hamale amsuk ayangni package khlai borok accord hayake agreement khlai halemani amsuk dabi manani nei Tiprasa roni kwbangma manta shokta bo include tonga ra kaisa kainne hake amo tabuk bo bongni success ingya ko andike tesa lama kasuna nang tonga ke borok antike amsuk bodol ke surrender mani amtike kuno dam sikri ke amo haisi hake te kesa kwbangma borok salai tonglai students rai rungsrungnai rok tuma hamale 25 February wa amo kaisa board ni exam tonga adino hake amo no adina amtike kasulai ke cherong ni tomo no kuno dang no amo kisa wanchu ke belaken chanai amo ta khadin samani ko gya khaidi belaken ka ham kok sitoma hamale chini Tiprasa ron kwbangma thayo no manta shoktar amtike manya ngi tongbayo hake amo no Tiprasa rong ni chererong ni bo thinang chererong ni kisa wanchu ke belaken chanai hasi hake amo no chini Tiprasa rong ni je manta shoktai amo jeson tui phanung tung Silai Balnai rok phanung tung Tiprasa tongkhosong tongnai ro hanya kamini boro rok phanung tung manta shoktai tabu bomanya ko Tiprasa accord bo khayolo huni hinmani amni ni hinjagi chimi tong bo bagra song haipano tabuk amo bo renani bagi kun phano mungsikri ko haji yang Tiprasa rong ni kamio thanga ka bo bakso bukso jagao sorok sanga ke sorok reru haipano amo duplicate yak base khulugi tongmona a sorok pisr mani logi no hage andika bahake develop bongna hinu kamio bo chikon mikono neta peta tongnero borok rangchai paibe yo contractor to chawo haji amang jo jaga saya bakso bukso jaga sawo haikeno Tipramo thani leader Sir David Mura singsok bo hai hini ni sawo je Tiprasa leader rok bakso bukso jaga o rangcha chawi tongmani kun kaisa chuk project phake Tiprasa rong hamkraini bage a jaga o rangchawi a je quality kaham khlaini ni tongmani a project ni amono low quality khlai rewi Tiprasa kamio ngake samung hamya ngi thango hage amoni bagni Tiprasa kamiro ko lama hamya tei kahama ningya water supply kun kaisa su project ro phake ke ba amono stock khai ton be baksa buksu jago so sawa angam jot jago saya kwbangma Tiprasa lukurong no chungno saharo je bongni area bongni amsayo je amte ka problem ung tongmani amono khorang ti sawi sari nei je kwbangma baksa buksu jago rangcha jagi tongmani baksa buksu jago je project phai Tiprasa rong na hamkraini bage amono rangcha lai je a samung inyangi tongmani haike samung ungbo low quality amo doti no nostong thangna ja hake ani ni kamini baksa boksu leader rok sa amtike samung hamya khai tongo rangchao tong kai bobagra songja supana chai togi tongni bahike Tiprasa rong ne develop khlai mane hamkrayo to bui mane kwbang mano manani tongo Tiprasa rong ni je manta shokta rong manani tongko accord dok mani amro manya ngi tongo bobagra songbo je supana eng central by gadaldi hake amono borbo jora o khadu du jage koksa sapayo Facebook live ni bising tipano hake amono chini Tiprasa ro bo corruption free khlaina nangnai amnike rangsa salai tongmani khorsa khorongni leader ro tai sorkari kormachari ro bai mili wei amo belekeno saya chini Tiprasa roni no loss ngi tongo chini Tiprasa roni manta shokte rong no ama andike kesebai tongo ayang kuju saga ro to chini manta shokte ro horjagi no ngi tongo tai kise misapano boni wasik chabai mani khitar hop di bekreng ro amo ro phano che chung tebo seglaya akulai chalai tonglo yung chini leader bidar ro bahike Tiprasa luku haino nogo tongtongne ro budi tongne ro borokha bahike o Tiprasa hamkrai bahike saiman chene hinu borok khai orang no amoni bagi no Tiprasa leader hanjangne rong nung Tiprasa hamkrai ni bagi samung khlainya ni bagi leader ngai humu hungka kai nung Tiprasa ni samung no khlai thang de amtike rang no tana se de hasi hake tinin video amsung no ro video no sajak like khlai dite comment khlai sare nong ni bukhani kokbo share khlai di video no subscribe khai di jotono khulumbai kya hambai।